sawaak, mga sawaak, di anak ti mangalap, taisut magustuak. No agkamel, akme, agkamel kami adwa. Tingad rabi i agriing kami, agkin kinamel kami. No may saak nga baro, kit makasasawaak, mga sawaak, di anak ti doktora, taisut magustuak. No agtudok kami adwa. Tingad rabi i agriing kami, agtintinudok kami. Mr. Park, tinadan ko, para inaw, para luto, para ugas iti kaldero, para balsig iti kayo, para pakan iti dingwen, para padigos iti ubing, para pastol iti baka, para saret, para laba, para plancha aglambaso, inaldaw ko nga opisyo. Awan met di mabalin ko, taiso tigasat ko, tangamin gagayem ko. Awan pulos ti adal ko, aging galayng iti grade 1, iti zero, ti inmurnal.
awit ko ken itatang ket day damit manok mo awit mo ken ninana day tamanok mo kumare rimwaren ti dalen na ket day tuimet manok ko nalpayen titingid na daytoyen tinagpanagan na di ayan ayat adwa ayat laeng asar sarita ayat nga di makaid na nalabesen ket nalabes awan tidak takes itinaminsan nga aldaw tinanigalwan kapay ading iti patupat ken suman ket inwarsi-warsing tanpay inuna di binaumko ala kami suot kakano tundigat kumayat tutayin bagin tang tutiag sao lumaysa nga baro ket makasasawa bangasawa ag di anak ti vampira taisut magustuha no agkunot takmet agkunot kami adwa tenga trabi i agriing kami agkin kinunot kami lumaysa nga baro ket magkasasawa mga sawa ag di anak ti koboy taisut magustuha no agsakay agmet agsakay kami adwa tenga trabi i agriing kami agsinsing na kay kami lumaysa nga baro ket makasasawa mga sawa ag di anak ti surbitero daisut magustuha no agtilpat agmet agtilpat kami adwa tenga trabi i agriing kami agdindinilpat kami bantay addamet lamok nga ingkam pinapatay no di kadakkel na ay mabuteng agpay tanu agpay agpag agdaluyon jay baybay adda balay mi jay tuktuk ti bantay addamet lamok nga income pinapatay no di kadakkel na ay mabuteng agpay tanu agpay agpag agdaluyon jay baybay
kat nakatusngi agparang payeng ipendaro kapi at sa balasa nga inag nasirpat kitpintas nat awan makaartap lumubagi wow sexy awan lalaki adi tumalyaw ta makagargari lulikod damay anyan no sige gamay duman no langa awan pumada no adayon nalapsat no asideg na pintas tay sinat natman pusatsat Aremata, paimbaga tay barong at tarigagay agayat asirurugso ngempiman very shy tanong amin gandatin na nga ibagati ayat na tay balasa nga pagisman na mabain amang ibaga Aremata, paimbaga tay barong at tarigagay agayat kasirurukso ngempiman very shy tanong amin gandatin na nga ibagati ayat na tay balasa nga pagisman na mabaing nga magibaga ading ay baruak abak ng siyam tisyurpan ko agsusukot pa'y tibado no inak agdigusen awan pa'y pamles ko ano saklapi man tay buta-butawa kan sunsilyo no titalon ko ading ay anyan anaglawa kasla dayjay bye-bye kung tunat di mo makita luti kwartak ading napalaluti ka aduna adamit kumirat hirat ngem dudua asintabo Salidumbay diway pagwapo awan met magwarkwal tayo ay salidumbay diway pasirik ka pasirik paiudmut na kabangbangsit Salidumbay diway pasiksi ka paseksi limit na pintas ta pamagi ay salidumbay diway Cha-cha-cha, ading masikog kansa When manong sikat-sikat puna Dagdag kelen, permiti busog na Aramid mo, di ka naging kupuna Apay ading, agpagkapagkanta When manong gaputi sikit na Nabyanto, inton masanay ka Pagpakawan, jakot may pamindwa Nagsarita man ng tipatapos ni ading Lumakaanak ay kumulding
tumanen. Kung magustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastan di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, luag sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging inutan, napunta dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apayading ang pagkapagkanta. When manong gaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpapawan, jackpot may pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pagustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, luag sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napunta di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ng di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pagustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, luag sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napunta di dakan paguntunyan. Anadam tay agin si singpet, taiso day tat singpet ite. Ay na? Di maun uli di matim-timet ngen pulido nga inget tang si. Anmet Anadam tay agin babak nang, tadi kan tukit mailawlawan. Ulo agayat ta syerto asin sinan, masupon-supot inda pagkirelasyonan. Anadamtay na sexy unay, tagikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ang makapakatay, kitabol sa butawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado bastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo do lupat kwarta. Isap sa pulit, lalaki, uray pobre, uray turgi. Basta lagkat di responsable, di na amot ang babae. Isang sa pulek babae, uray pandak when lubim mo titi. Agdaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Isang sa pulit, lalaki, uray pobre, uray turgi. Basta lagkat di responsable, di na amot ang babae. Isang sa bulek babae, uray pandak when lubim mo titi. Agdaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Daytoy nga okasyon, inak nga rut ita ikansyon.
Padas ko ang nagbakasyon, itinagakwat a poblasyon. Naranaas may sang okasyon, ti may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, sa naangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon. Kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon. Kinigdayak day tay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon. Binagos na nga imbakasyon, napintas abalay da amansyon. Syon, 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 napintas tunay alokasyon, nagtateran balay amansyon. Agbuy-buya ak ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon. Yakun masapul ti permisyon, tay sumeten tinangimensyon. Gusto nga jakun nagprekusyon, ta nagmayat meten day tuy kondisyon. Syon, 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 pinagustuat iti injeksyon, nalanay deri is lumusyon. Nalipatan na detay aksyon, sa idikwan nagkumbulsyon. Pinalbaliwak to'y posisyon, pinapidok nga kinumbinasyon. Kunamlano mangururasyon, aring ing natay kasla agkan kansyon. Syon, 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 inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay proteksyon, ta idikwan nagkuntisyon. Kumadulat ta ti populasyon, sa madimet nga paaborsyon. Magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Syon, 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 Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Lukastan, ama bartekdan, pamrayandag agririri agsusubang. Nukwan, addaapan, babakit dat mangyawid kadakwadan. Ijay to balbalaydan, at binisyag da nga agapan. Latamen. Bartekdan, pamreandat agririri agsusabang. Nukwan, addaapan, babaget dat mangyawid kadakwadan. Ijay to balbalaydan, agbinisyag da nga agapan. Santa Ana, Santa Mesa, San Gregorio, San Nicolas, amin asanto, kay Campo Santo, iliklik dakam,
Tatang, nanang, madandanagan na. Ta ngamin awan pa'y asawa. Ta awan pa'y iti nagpadasa. Makigasang-gasak kun kunada nga ayaw. Tatang, nanang, ay kaasyandak. Isarakandak kadinti asawa. Uray, bakit balo wenno baak? Tapadasek man iti agragsak. Malakayan inkay katitan kanya kiparaman. Uy arem ko jakun matetela. Tatang nana diwi pakidang tuy anak yu Malakayan inkay katitan kanya kiparaman. Uy arem ko jakun matepela.
nasapat umakit ngem nalapsat inis ma kitkimit ma nagtibayo tuy kaungat dotilang tinet pauli di pa maginawang sexy at ang wensan ti 60 nung ay na kailat makagargari umakit nga agpaiso napig sa pailat inababato makaalino ti patong na makaparuso pailat kinila agbabaketa isut kun nada kanya uray manoy uyawen dat di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at tadlangit awan sa pulin di kinasamit arakop na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpaituma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manoy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya pumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulin ti kinasamit arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpaituma ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manoy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan ayat di dangamin na muti ganas di bakit akainayan ayat